សួរបងប្អូនទាំងគ្នាសូមស្វាគមន៍ចូលកាន់ Channel YouTube និង Facebook Page របស់ខ្ញុំចូលមកខ្ញុំសម្បត្តិថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានបទពិសេសចែកជូនដល់បងប្អូនទាំងគ្នាទាក់ទងនឹងIsolator នេះទៅ Isolator ពេលអ្នកនរគ្នាដឹងឬក៏ប្រើប្រាស់ឧបករណ៍បានត្រឹមត្រូវធ្វើឲ្យសម្ភារៈរបស់អ្នកនរគ្នាប្រើបានយូរពេកហើយมันមានការខូចខាតជាដើម Hello everybody, please be welcome to join my YouTube channel and my Facebook page. I'm Sambath. Today has a special topic to discuss with you or explain with you about Isolator. What is so if we know how to use the component or accessory or material correctly, so can prevent your equipment can use for a long time. Also can say like safe for you also. And so one more can save your money also. បានមុននឹងចូលទៅដល់ធានបទសម្រាប់បងប្អូននៅថ្មីមិនទាន់បាន subscribe YouTube channel follow Facebook page របស់ខ្ញុំសូមជួយ subscribe និង follow Facebook page របស់ខ្ញុំម្នាក់ផងឥឡូវយើងនឹងចូលបន្តលម្អិតនៅក្នុង slide របស់ខ្ញុំ Okay, for who's not yet for who new not yet subscribe my YouTube channel or follow my Facebook page, please subscribe or follow my YouTube channel also. Okay, now start to go to my slide with detail you more about the Isolator and also the MCB. Okay, let's go. This the Isolator, you know, like the example, like the symbol is different from the CB. Some Isolator like this, some Isolator like this. You can see the current, this one like a little bit small, but I think you can see this one 63 ampere. Also they have like symbol like this. Let's go back to this one MCB, they have like symbol like this. But for the isolators, mostly they have a symbol like different. So you can identify which one MCB, which one isolator. The isolators, you can say like, what is isolator? Isolator is a switching device that offers making and breaking of electric current in a circuit. Switching on off only. Isolator, easy to cut off. Why we use the isolator? Isolator we use to cut off the circuit. When we can use it for like easy to cut off the power due to unlimited on off. Also double protection for human work during the maintenance. Example, if you use the MCB for turn on and turn off equipment, turn on, turn off your motor or your equipment like that, it's not good because all the MCB we have the number of like you can say the limited for off and on. So if you off on, you reach the number of the manufacturer provides, you will cannot use that MCB. But for the isolator, is no have the limited for on off. You can on off many times, so it's no problem. And one more thing, you can use it like for double protection for when some person is work outside. You can off the MCB. Also, you can off the isolator. So it will more protection
for your people work outside បាទបងប្អូនទាំងគ្នាតើតើនឹងហើយទៅជា Isolator គឺជាឧបករណ៍មួយយ៉ាងដែលយើងប្រើសម្រាប់ផ្ដាច់ចរន្តអគ្គិសនីសម្រាប់ on off ហើយវាអត់មាន function overload ឬក៏ short circuit អ្វីផ្សេងៗវាមាន function លើបន្ទុកឬក៏គួរ circuit យើងហៅសម្រាប់ថាទុសេផ្សេងៗអត់មានវាប្រើសម្រាប់តែបិទបើក circuit អគ្គិសនីបិទបើកចរន្តដាច់ភ្ជាប់ចរន្តអគ្គិសនីធម្មតាទេតែ CB វាមានប្រព័ន្ធការពារដូចជាលើបន្ទុកឬក៏គួរ circuit ឬ OCCB ជាដើមអាចឆ្លងដីយ៉ាងផ្សេងអញ្ចឹងណាចឹងហេតុអីយើងចាំបាច់ប្រើ Isolator យើងប្រើ Isolator ពីព្រោះមានថា Isolator វាអត់មានចំនួនការដាច់ជាប់ទេយើងអាចដាច់ជាប់ប៉ុន្មានដងក៏វាអត់ខូចដែរសារវាអត់មានចំនួនដាច់ជាប់សម្រាប់ MCB យើងយកមកប្រើសម្រាប់ដាច់ជាប់ឧបករណ៍យើងជាបិទបើកម៉ូទ័រអីផ្សេងៗយើងកាច់បិទអាចបើកចលឡើងដល់ចំនួនដងដែលក្រុមហ៊ុនមួយគេផលិតវាមានឧទាហរណ៍ MCB មួយមានចំនួន1500ដងនៃការបិទបើកអញ្ចឹងមកគ្រប់ចំនួន1500ដងនៃការបិទបើកអញ្ចឹងយើងប្រើការទេខូចហើយ MCB ណាមកតែ Isolator វាមានចំនួនហ្នឹងទេយើងអាចបិទបើកប៉ុន្មានដងក៏បានតែមួយទៀតវាអាចជាប្រព័ន្ធការពារសម្រាប់យើងធ្វើការផ្សេងៗទៅយើងអាចបិទ Isolator ហើយយើងអាចបិទ Isolator ទៀតមានន័យថាយើងអាចចំហ Isolator ហើយយើងអាចចំហ Isolator ទៀតឧទាហរណ៍យើងធ្វើការជួសជុលម៉ូទ័រឬក៏ឧបករណ៍ផ្សេងៗអញ្ចឹងធ្វើការបិទ Isolator ហើយយើងធ្វើការបិទ Isolator ទៀតអញ្ចឹងដូចវាការពារយើងពីរជាន់នៅពេលយើងធ្វើការផ្សេងៗហ្នឹងដើម្បីយើងការពារកុំឲ្យយើងងាយនឹងគ្រោះថ្នាក់ដែរចៃដន្យមានណាម្នាក់គាត់មកបើក Isolator ហ្នឹងប៉ុន្តែ Isolator ហ្នឹងយើងនៅតែគាត់មក on Isolator ប៉ុន្តែ Isolator យើងនៅតែចំហអញ្ចឹងភ្លើងអត់ទៅដល់អ្នកដែលកំពុងធ្វើការហើយអាចឲ្យគាត់សុវត្ថិភាពផងដែរអញ្ចឹងមានន័យថាវាជួយការពារសុវត្ថិភាពពីរជាន់ផងដែរដល់យើងអញ្ចឹងណាហើយទៅតងនឹងokay how to identify MCB and Isolator the MCB you will find easily the symbol like this one the overload and this one the overcurrent or short circuit symbol so you see like this one meaning the MCB because it have the protection if you look the housing or body it look like the same this one also the same but only you look at the symbols it will be different so you can identify this one MCB also this one the isolator only like this only show for the on and off it no have any protection like the overload or short circuits ចឹងអ្នកទាំងអស់ហើយមានន័យថាដើម្បីធ្វើម៉េចយើងដឹងថា MCB និងក៏ Isolator បើយើងមើលរូបរាងខាងក្រៅគឺវាដូចគ្នាប៉ុន្តែយើងត្រូវចំណាំលើសញ្ញារបស់វាទៅទង MCB ទៅមានសញ្ញារបស់វាអញ្ចឹងវាមានសញ្ញាលើបន្ទុកហើយនឹងសញ្ញាគូ circuit សញ្ញាទុសេហ្នឹងតែសម្រាប់ Isolator វាអត់មានសញ្ញាទេមានប្រព័ន្ធការពារទេមានសញ្ញាស្ដាប់តែជាប់ធម្មតាអញ្ចឹងយើងទិញឬក៏ជ្រើសរើសឧបករណ៍ប្រើប្រាស់គួរតែពិនិត្យបានត្រឹមត្រូវដើម្បីសុវត្ថិភាពដល់ឧបករណ៍របស់យើងហើយនឹងសុវត្ថិភាពដល់ឧបករណ៍របស់យើងហើយនឹងអាចដល់សុវត្ថិភាពដល់គេឋានឬផ្ទះសម្បែងរបស់អ្នកនរគ្នាផងដែរ Okay thank you for watching បាទអរគុណបងប្អូនទាំងគ្នាដែលបានទស្សនាវីដេអូខ្ញុំពីដើមរហូតដល់ចប់បាទជួបគ្នាវីដេអូក្រោយបាយបាយ